Саламатаватан ТВ каналының мехриван мыштоқлары, хорматлы тамашачыларыбыз, Атаватан ТВ-да сайланан хабарлар. Техран душуның жемлері 4 ресми нама қол чекілі. Пезешкен, Түркменстанның қол чекілін ТВ-ғаз әқтнамызды стратег әхмет ейдір. Амирхан Муттаки, топық ғаз кечіржізі тасамасы мөхімдір. Түркменстан ва Қырғызстан ұлоқ логистика қызматташығын өстірір. Техран душуның жемлері 4 ресми нама қол чекілі. Түркмен халқының милли лидері Түркменстанның халық мәслихатының басшылығы Құрбанғұлы Бердімұхамедов пен Иран Ислам Республикасының президенті Масуд Пезешкияның арасында кечірілген жоғары дәрежелі кездесулердің жемлері бойынша екі тараптың ресми намаларының бірнешесіне қол шекілді. Бұл арада Түркменстан газеті хабар берді. Техран достығы мөхім екі тараптың ресми намаларының төртісіне қол шекмек білен жемленді. Шолардың қатарына Түркменстанның дашар ішлер министрлігі мен Иран Ислам Республикасының дашар ішлер министрлігінің арасында 2025-2026 yıllar üçün xidmətdaşlıq etmək haqqında məqsədnamə. Türkmenistanın Türkmenbaşı xalqara dəniz portu ilə İran İslam Respublikasının Amirabad portunun arasında doğonluq port qatnaşıqları var idi. Özara düşünüşmək haqqında əhdnamə. TV qaz bavatda xidmətdaşlıq ösürmək var idi. Türkmen qaz dövlət konserni ilə İranın milli qaz kompaniyasının arasında özara düşünüşmək haqqında əhdnamə. Türkmenistanın dövlət gümrük qulluğu ilə İran İslam Respublikasının gümrük idarəsinin arasında xidmətdaşlığın gələcəkdə чоңлаштырылма ва кеңелдилме бойынша билекте яка чаралардын 2025-2026 жылдар үчүн максатнамасы бар эди. Бир эсми намалар айрайры оорлорду билекте яка ишлер илерлетмөнгө шартнама укук биниядыны пуктурландырма көнүктүрлөндүр. Эсми намалар кол чекмек даварасынан соңра Түркмөнстандын халк масалдын башлыгы Курбанулы Бердимухамедов менен Иран Ислам Республикасынын президенти Масуд Пезешкиянын көпчүлүктөн хабар бериштери иштелеринин векиллерине yüzlenme менен чыгыш эттилер. Ондо кечирилген кепешиктер нәтижелеріне қанағатланма білдірілі. Пезешкен, Түркменстанның қол шекілін ТВ ғаз әқтнамызды стратег әхмет әйедір. Түркмен халқының милли лидері Түркменстанның халқ масадының башлығы Құрбанғұлы Бердімұхамедов іш сапары білен Иран Ислам Республикасына орлай. Сапарың чаяқларында Түркмен халқының милли лидері президент Масуд Пезешкен кемді бейк рухы лидер Аятолла Саид Али Хусейни Хаменеи білен кепілішкер кечірді. Сапарың жемдері бойынша мөхім ылалашықлары қол шекілді. Президент Масуд Пезешкен Түркменстанның Иранның арасында қол шекілін ТВ ғаз бағытты қызматташығы өсірмек мөкваридақ лалышын стратегі әхметі үй олып дұрияның беліп, екі ордың бәқвейттерін үпчін етмек үлін. Иранның кемсевіктейінің ғаз меркезіні өңірілмөңі қошын толып дұрияның айтты. Түркмен халқының милли лидерінің Техран амала ашыран сапарының нәтижелері бойынша 4 мөхім ресми нама қол шекілді. Шолардың бірі ТВ ғаз бағытта қызматташығы өсірмек барыды. Түркмен ғаз дәулет консерні білен Иранның милли ғаз компаниясының арасында өзара түсінішме хақында әқтнама болып тұрыя. Түркменстан Ирана ТВ ғаз ивермөң мөлшерін һәр жыл 40 миллиард куб метр чәнне арттырмаға таярдыр. Шолар уақытта свап көрінішіні Түркмен ТВ ғазы Иранның өсуінен Азербайджаны иверлия. Түркменстанның ТВ ғазына Иранның үстеуілен ұрағы иверімі көйінші кем дейші ұлалашықлар қазанылай. Амирхан Муттаки, топық ғаз кечіржісі тасамасы мөхімдір. Ауғанстанның дашар ішлер министрінің өз епесін уақытлайын ердің етіржісі Амирхан Муттаки, Түркменстан, Ауғанстан, Пәкістан, Хиндістан ғаз кечіржісі тасамасының мөхімдігін беліп, бұ тасаманың ауған бөлігінәк ішлері башламаға таярдықларын веледі. Ауған метбуғатының қабарына көрі Амирхан Муттаки тасаманың ауған ықтисады үшін мөхім болып тұрғандығыны, хер ел үсті ашыр ТВ ғаз кечірмек үлін 450 миллион доллар гердежі қазанынжықтығыны, ө 5 миллион куб метр ТВ ғаз алжақтықларын айтты. Муттаки Түркменстан Ауғанстанның эсас ықтисады қызматты шолып тұрғанын ұлтап, Түркменстан Ауғанстан Пәкістан Хиндістан ғаз кечіржісі, Түркменстан Ауғанстан Пәкістан электрик кечіржі, темір жол ва бейлігі тасамаларда Түркменстанның нәтижелі қызматташылығын алынып барлығын белгілеп кетті. Топық тасамасыны башламақ үшін әқлі таярлық ішлер кечірілі өйер екі дөулет мұғықем таяр. Екі ордың арасында дейші ресми намылары қол чекілер дейп мұтты әкі веледей. Шайлықа мұтты әкі бұға ғаз кечіржісі білен еллік 33 миллиард куб метр ТВ ғазын иверілжек дігіне. Мұның 5 миллиардының Ауғанстаны, Пәкістанның Хиндістаны олсы 14 миллиард куб метрінің экспорт еділжек дігін айтты. Түркменстан ва Кыргызстан улоқ логистика кызматташыгын өстүрөр. Кыргыз Республикасынын ыктисадият ва сауда министри Данияр Амангелиев Түркменстандын Кыргыз Республикасынын акый адаттан дашары долук туяр элчиси Нуру Кулдиев менен доошту.
Бу барада Кыргызстандын Дешиле министрлиги хабар берди. Кыргыз Республикасынын Иктисадият министри Данияр Амангелдиев эки урдун арасында мөхүм чаралардын курулууну белгилеп, Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жол тасмасынын курулушу барада маалымат берди. Эки урдун арасында халкара жүк катнамалары багытында нэтижелүү кызматташуу этмөк мүмкүнчүлүктөрү барада белгилеп кечен Иктисадият министри Кытай Кыргызстан Өзбекстан Түркмөнстан менен Хазар деңизи менен белеки юрттарга чыкмак үчүн улуу кечелгесин жолу коймок мөхүмдүгүн айтып, мунун сектордун улуу логистика мүмкүнчүлүгүн жогорулондурмага шарттар өчөктүгүн белгиледи. Шайлекем Сенагат Пудогуна кызматташтык маселеси. Элчи Нургалиев кеме өзгөдөгүн энергетика, ооба кожолук Пудогун кыйын. Нетижелүү кызматташтын алынып барылганын айтып, өз ара сөөдөнүн мөчөрүнүн артканын канагатланма менен билдирди. Башкы вакытта кечирилжек май оюн форум барыда маалымат берди. Мындан башка да тараптар 2024 жылдын 24-25 июлунда Чолпан ата шаарына кечирилген өкмөт ара топорунун мажилисинин жемлери боюнча Казандын даада шактарын турмушка кечирилмөнүн эхмиетин белгилеп кетилер. Эне мехрибан муштаклар Ата Ватан ТВ-да сайланган хабарлар кепдешимиздин чоңку санына сиздерге жеткирмек менен хабарларыбыз шулардан ибарат. Кепдешимиздин эки санына көрүшүнчө, коштоп болуң.